An·ching rimchaksoa ripengrang. Unigimin ia somaini bako namen an·ching kusi ong·enga. Maini gimin kusi ong·engana, na·simangba nikna gita man·gen. Aro na·simang sakantian indake mitela, gisik ka·tong gimikchi mitela. Maina adita bilsini ja·mano anga Google AdSense PIN-na apply ka·aha mo. Google AdSense PIN-na apply ka·engon antignirangsa nangaia. Uni ja·mano sokbajok. Antigni ja·mano Google AdSense PIN sokbaa. Iana na·simang apply ka·na gita easy ong·aia, name man·ja, nibani gapatbo Google AdSense PIN-na. Jen somoi na·simang 10 dollar gapaha, uni ja·mano na·simangna iana apply ka·na gita verify ka·na documents-rangko on·gen. Uno na·simang address-rangko, post office-ni an·ching PIN code number-rang donga. Uako name man·ja gapatnanggen, name gapatbo, unode mamung mistake dongjagenchimode changsa gapatoni sokbaia. Unigimin 10 dollar gapani ja·manosa man·gen. Unigimin iano na·simang ID card-chi apply ka·na man·gen, PAN card-chi man·gen, Aadhaar card-chi man·jawa. Na·simangni ID card, voter ID card, aro PAN card, ba jeni mingsa, minggni mingsa. Na·simang photo name ka·bo, unigimin MB dal·genchimode MB chonate mane upload na·a, name apply ka·bo, gapatbo, songrangko, bimungrangko, angni ID card-o jeke dongako gapatbo, ja·manode ia sokbaigen, changsa gapatan sokbaia, mo, double double gapat nangjawa. Unigimin na·simangni post office sokgen, angade antigni sokbaia. Anga amjo August-ni bon·kamgipa antikon iana apply ka·a, unigimin da·ode September-ni 11 tariko da·al man·soa. September-ni 11 tariko, 10 tarikon mijalan sokbaa post office-ona. Unigimin da·si pringo angni sorokchi ong·katangmitingo, work ka·mitingo, angna call sokbaa pajong, unigimin ino agana. Office-o nang·na lekka sokbaa, uko ra·ebo angona. Anga ra·bajok inebani, pajongni jakaniko ra·aia, inon jen somoi nikaha. Nameka AdSense-ko. Namen surprise ong·jok. Namen kusi ong·jok anga. Na·simangko mitela, Isol mitela, iano namen surprise ong·a. Maina ian YouTuber-rangni namen gamchatgipa ong·a. Ia sokba sokjanade anga mamung saloba tangka earning ong·atna man·jawa. Ia number 6 digit donga. Iako gapatna gita nanggen. Unigimin iako na·simang ramram manderangna skatang mesokna gita nangja. Mo jen salo iako enter ka·a, enter ka·ani ja·mano mamung ong·jajok. Unigimin enter ka·na skang na·simang iako mesok ramram ra·na gita nangja ne. Unigimin iako na·simang kulianiko mesokatjajok, na·simang kulie niha. Iano nike rikingo donga ne. Remove the site, iano sea donga, rikingko nichaibo, iano chitna name dake dona bisong. Iako nike skang chitbo, nike chitbo, site ge·gittamko chitna nanggen, uni ja·mano na·simang iako operate man·gen. Mangba dongja, kali ia number, mongsongbe gamchatgipa number iasan ong·aia. Ia gride an·ching mamung dakeba tangka man·a man·jawa YouTube-o mo, earning ong·na gita man·jawa. Maina iara nang·ni address-ko, permanent address-ko mesokani mo, chong·motgipa permanent address-ko mesokani ong·a ia AdSense account-ara. Unigimin da·ode an·ching iako fill up ka·anggen mo, gapatagen 6 digit-ko, iano gapatengon na·simang name man·chani gapatbo. Ia·ode mistake ong·jana gita mo, mistake ong·genchimode an·chingna bang·a problem-rangko an·ching face ka·na gita nangronga bang·a somoirangon. Unigimin ia problem-rangko face ka·na nangjana gita chance man·mitingo name ka·sine man·chani bani ia number mingdokko gapatbone. Name man·chanibo, niba nitaitaibo, niba nitaitaibo, iako nimani submit dakna sana aia. Unigimin an·ching da·o iako screen-o joljol. An·ching phone screen-o sokbaha, na·simang phone-ko full screen-o nibo, unode na·simang pengcheng nikgen. An·ching joljol Chrome browser-chi napanggen. Chrome browser-chi re·angbo. Iano adita seng·na gita nanggen, anga net-rang slow ong·enga ong·ode, mo na·simang net nama ong·ode ta·rakaigen. Na·simang nikenggen ia search bar-o na·simang search ka·bone, unigimin angade search ka·na nangjawa ia donga. Na·simang iako jakkalronga ong·ode search ka·na nangjawa, indiba jemangan jakkalrongkuja ia AdSense account-ko iano nakatjawa, unigimin ia nakatjaode iano search ka·bo. Iano AdSense account-ni search ka·taibo, unigimin angade iako click ka·tainok mo joljol. Desktop site dakkuja ong·ode na·simang iano desktop site dakna nanggen ne. Desktop site dakna badia nanggen ne, three dot donga kosako. Three dot donga, ia desktop site donga, desktop site dakemna ra·bo. Anga desktop site dake donaha. Iano na·simang iano account-koba badia Gmail-ko jakkalenga iano change ka·na man·gen. Ia, mo angade ge·san ong·a unigimin ia. Iako jakkalenga, na·simang account bang·genchimode iano jekoba jakkalna gita man·gen. Anga account ge·gni donga ia, ge·sade mamung ong·kuja, unigimin ia Above TV Official mo. Iako jakkalenga, unigimin na·simang nikeno. Na·simang name dake nibo, ine ia. Iano an·ching verify address, iano an·ching gapatgen. Uko click ka·nasa nangaigen. Click ka·na. Uni ja·mano na·simang zoom ka·e nibo ia. Iade complete ong·aha. Unigimin da·ode iako complete ka·na gita nanggen mo ia. Na iano number gapatgen. 6 digit no gapatgen. Gapatani ja·mano an·ching iano submit daknasa nanggen. Mamung ko dakna nangjawa, submit daknasa nanggen ne. Gapatani ja·mano submit dakgen. Ino an·ching ino gapatgen da·o. Ino gapatiko na·simang name man·chanisa gapatbone mo, changni chang na·simang nibo. Ong·jaode na·simangnan problem sokgen mo ja·mano. Problem face ka·na nangjawa, jensalo na·simang pin gapatenga 6 digit-ko name man·chani gapatbo. Gapatmani ja·manoba name man·chani taitaibone. Changbri changbongaba nidamdambo. Uni ja·mano na·simang submit daknasa nanggen, mamung daknaba nangjawa mo. Submit daknasa nanggen, mamung dakna nangjawa. Name man·chani taitaibone. Changni chang nibo, no na·simang ong·aha nikode, submit ka·na nok, submit ka·o success ong·aigenok mo. Agre mamungko dakna nangjawa, uni ja·mano na·simang, na·simangni bank account-ona earning ong·ani ja·mano tangka transfer ong·aigenok mo. Na·simang name nibo, changni chang nibo, jekode na·simang problem-rangko face ka·na nangjana gita mo. An·ching ia three times man·gen, you have three items remaining. Changgittam bate mane na·simang aiba jokode haida maiba problem de ong·telaigenok anga chanchia mo. Changgittamde gapatna gita man·gen, ia nibo name dake nibo changgittam man·gen mo. Namjamande haida man·ja jokbakon. Maiba dakgipa issue-rang sokbagenok. Unigimin name man·chani gapatbo. Gapatengon. Ne, changsaon name man·chani gapatbo. Mego da·ode an·ching rakna gena submit ka·nasa nangaigenok ne. Submit ka·sa nangaigenok. Ong·aha 229433. Ong·aha mo. Da·ode an·ching maikena submit ka·gen ne. Submit ka·genok. Da·ode, mai ong·aha, nikenok na·simangba. Complete. Address verification complete, aro iaba complete. Da·ode, green-chi mesoke dongainok mo. Ian success ong·a ne. Success ong·aha. Na green an·ching mamungko dakna gita nangjawaha mo. Success ong·jok, complete ong·aha. Nade iasan, nike gapatna gita nanggen, na·simang iako gapatiko name man·chani gapatbo, inde na·simangna maiba problem-rang soknaba donga mo. Unigimin problem sokjana gita ia mingdokko name man·chani gapatbo. Aro na·simang video-ko namnikode like ka·bo. Aro baksana gitalgipa YouTuber-rangna video-ko share ka·atna sikode share ka·atbo. Jekode uamangba ia video-ko nikembani namen kamrangko ka·na man·a gita mo. Sakantikon mitela.